Ndim lo ebezihlalela phesha kwekwara azichubela itolofiya urhema ityadabhukuqa. Ndim lo ebehlekwa ngendlela ibhenqe ngabazingeli besithi nengqambu. Ndim lo ebenonomoya intloko de yangwevu neentwala zezagelo vezinyawo apha enqisi. Ndim lo ebehlamba amazinyo ngesitena nyelo bhontsi ngamathu kosula intongo. Ndim lo ebehleka noba ihlekisi kule mizi ndisithi parafini into yale mihla bandizingele nondithuma. Ndim lo ebefika kuqala nekiriva esitophini ndikhawulele oomama bomgalelo xa besohlika ebhasini. Ndim lo bangazange bamphawulela nditsho nethole kunani itakane kodwa besalusa. Ndim lo bebaleka ecam kwebhayisekile umntana sevenkileni xa sifika eqineni andinike. Ndim lo ukhule nezilonda ngenxa yokuphosa sisitofu sogonyo kwalapho yamilali ndingekho nogqirha ndikubona. Ndim lo ebesambulela iimpahla zonxiba ngeKrisimesi sonke sinejem izitsi nezimuncumuncu ndizifumane ecaweni. Ndim lo ebehlekwa ngabantwana besikolo ngenxa yezihlangu ezibotshwe ngamacingo nencwadi ezingenamkhavarisho. Ndim lo ebethunywa ngapha nangapha bamhlawule ngesitya somngqusho esinentshekela zamanqatha. Ndim lo babemgezela ngomama osindwa ngamabele kodwa kum bendiyazi unabo ububele. Ndim lo babehle kubhuti wakho nesifombo xa edlula bathi unegaqa le-isenqobo. Ndim lo kule ncedisa uyise xa etsala amacingo ebethelela ishedi erhuqa namahlahla kule mizi. Ndim lo ebehamba nonini edobhola ibhlukhwe ebotshwe ngesipeliti sixova ingubo ezinuka imichamo kule mizi sizikhame ipillowcase namashito mama waayini. Ndim lo bamsoka ngelongo ne-10 rand eliphepha nebhayibhile engenaqoqo kwabe kuyaphelela apho kwam umphumo. Ndim lo ebebanga ukuqala ukuqokelela izitulo xa kuphuma isifihlo kaloku bendiyazi inkuthalo yam izandoyisa koomama baseziko. Ndim lo ebesoloko esolwa ngento yonke kule lali de ngqine nezihlobo zithi nguye siyamazi akakho omnye. Ndim lo indlala ibimkhuthalisa adathunywe nangoontanga bakhe igama elithi kwedini alifumane nakwabancinci. Ndim lo ebenetsenti emqaleni emqolo nasezinyaweni ndilole ngala mhla kuvulwa ngawo esikolweni. Ndim lo ebezitshomanisa nabaphathi sonke esinefrentshi esikolweni de ndibalwele nabo ngebreak bandiqhekezele. Ndim lo babemjongela phantsi nokupasile esikolweni kaloku kokwabo bengekho nenkukhu yomkhuthaza. Ndim lo ebehamba ngogaga xa bekhala amaye ndinegalimoya kwedini intlekisa babebizi nodlalana kule lali. Ndim lo ebebesoloko bemjongela phantsi noba sepasile esikolweni kaloku kwabo bengekho nenkukhu yomkhuthaza. Ndim lo ebesoloko esolwa ngokosulela abantwana belali ngepink eye tsatsatsatsa nerhatshalala kodwa xa kudlala intonga kodini bendingirhasatsha. Ndim lo ebehamba ehlawula i-10 cents kule mizi ukwenza abukele i-TV kaloku kwabo ibingekho. Ndim lo ongenasiqiba kwimvelaphi yakhe angasoze asole nabazali bakhe ngobomi bakhe. Ndim lowo.